Керста стаго салам делча, жоп муха дала деза? Бакъдолуш долу хьадисехь деана ду иза, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سلم عليكم أهل الكتاب». Китаб ахӀлу буй, уьш муьлш бу, жуьгтий бу, эрмалой а бу. Цара шуьга салам лахь, аша алалаш: «ХӀу, ва Ӏалайкум», алалаш боху. И хьадис достоверно сацийна хьадис ду. И маца ду хаа деза, только даимна дац и дукхахьолахь. ХӀунда аьлча Ибн Ӏумар вуй, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах вуй, цо дийцина кхин цхьа хьадис ду, имам Бухарис, имам Муслимс далийна. И муха ду? Делан Элчано элира: жуьгтий буй, жуьгтий. Цара шуьга салам луш заман чохь: «Ассаму, ассаму», ла а доцуш юкъахь, «Ассаму Ӏалайкум» олу шуна аьлла. И «Ассаму Ӏалайкум» бохург ду аьлча, валар хуьлда шуна боху маьӀна ду. И цара олу шуна аьлла. Нагахь санна цара и алахь, аша хӀун ала аьлча, шуна а хуьлу иза. «Ва Ӏалайкум» алалаш аьлла, шуна а хуьлу иза аьлла. Цара нагахь санна и валар хуьлу шуна алахь, шуна а хуьлу «ва Ӏалайкум» боху, «ва Ӏалайкум» бохург ду аьлча, шуна а хуьлу и валар боху маьӀна ду. Амма юха цара и «Ассаламу» элар те, или «Ассаму» элар те аьлла, иштта шуьгахь шеко хилахь, тӀаккха оцу меттехь «ва Ӏалайкум» олу. Цара нагахь санна цӀена «Ассаламу Ӏалайкум» алахь, тӀаккха боху Ӏеламнаха дуьйна, цӀена дуьззина цара ма-аллара, дуьхьал ала хӀу: «Ва Ӏалайкум ассалам». Иштта ду, Дала декъала.